Aro mwana. Yego. Ni sawa none hiyo. Akazi kagenda gute? Ego naje biranshimishije n'ukuri Mana we. Cyabuje Imana n'ingabo kwe. Mwana kubona ufise akazi je biranshimisha kurabona ko kuradufasha mu muryango. Ndabizi neza ko atakindi wagiye gukora iyo atari kurondera umuryango. Ariko nagenda kubwira ijambo rimwe mwana. Oyatekeze ndakubwira. Musaza we Mariko. Ntuzusubire kumurukira amafaranga. Kuko Mariko murukira amafaranga aja mu rumogi. Akaza mu nzoga. Urumva bacata ngo bategera abantu. Bababwira amajambo ucuvyumva n'abantu baborengene bifata kandi babanye n'ibiyobiza bwenge. Umva ndakwinginze mukobwa ntuzusubire kurunka amafaranga uko yarungikira Mariko musaza. Akbarira akadiyo icarabura amaze kumenya neza. Nati kwaza mushikira rero ko mbavuga ko ngo mushikira ngo mafi mushikira. Ngomuza umwara. Bego gushima vuga ngo ari hamdulillah. Okay, ari hamdulillah rero. Hanyuma isawa bikaronda David. Ego ngiye kuraba aho bajejeje babana. Ntabyo ko avuga byose nabyumvise. Byose nabyumvise nta kintu na kimwe ntumvise. Uvyumva utavyumva. Si ngombwa ngo umenye ibyo turiko turavugana n'uwo turavugana wawe. Gusa wikebuke. Ivyo maze iminsi wigira bitavyaye inyana izo byarishwe. Nikebuka gute? Nikebuka iki? Onera kubwire Mariko. Umva ivyo twavuga n'uwo twavugana. Jewe ni kurara. Papa Kandi nginda kubwira utikebusa kika bitavyaye inyana izo byarishwe. Papa nikebuka gute? Nikebuka gute? Ivyo maze iminsi ugora umugwa wishinga nizo nzoga y'amarigara mu ishinga. Iterambere ryawe uzofara rose we. Papa weruka inzira muci. Jewe urumogi narabinkebye kera umbe ndi muri korali. Papa ikini ahubwo washaka bwira mushikanje ubunyene numva ubunyene magaze ngaha andungikira amahera wanashaka n'ubunyene kuko jewe ntari umugi nkinywa. Papa watebyariye mu bukene dukurira mu bukene niba turi mu bukene urunganwe rwawe ubu n'abatunzi ariko kubera ubucucu bwawe ubu unya n'ubunya nibona yuko turi urukubwira mushikanje ngo ntanduyikira amahera. Mariko wose nabwo utarahebura umugabo ngo no mugabo urakuvugisha wewe ya maso yawe nyene yatukuyeho ho mega wari yagakuvugisha gushaka beda kubwira ikintu kuvuga Mariko namba je nakorereye mu bukene nabaye umutunzi garagaza rero ubutunzi bwa Burundi kora amaboko mu mpuzu aba marigara wishinguye yahebe nyene nkuko ko yahebye uyahebe nyene uyahebe Burundi. Sowe je narumvise ngo n'umupasiteri. Oya reka je none papa ari pasiteri je ndi pasiteri. Oh ikibazo si ico. Reka jo kuranteza ishabure ngo jo kurantera ibintu. Ahubwo wishimye kubera uzo. Oya reka ijuru ziyara. Kandi je mu ijuru. Ndogira ukurabone kandi akwereka ndogira. Bizanda kubarire rero. Wagiye mu ijuru. Reka kunsatsa. Bizanda guimanura yaguze. Oya imanuro yiki ushobora kumva. Ubwire so wawe. Areke gutsengatera amaboko n'amaguru hejuru kuko Yesu yavuze dusenge mu izina rya Data. Urumva rero man. Cyo papa barije bakarandonderera se kugira mbeho. Ariko nazoja mu ijuru. Oya reka ibyo kuja mu ijuru wewe bireke. Je papa ajya bakarandonderera se umbeho. None ega Yo reka ye man. Oya bras. Reka ndaguhe. Mandarigire je ndabona we wamaze no gutaga. Jewe urabona Obama twicaye ku ntebe imwe korera je nari kirofa namwe ibyo Obama basi ndamwibere namintuze nabingaye nibiharuro bitatu nibyo byatumye jewe ndubura rero ndubuye cavuga ati wewe kweri warabaye kiju wewe ubona usa nk'uwi yo reka yo reka koshwana zani sahani kwanza isahani yo reka ndabe yo sahani kiri
yawe gayewe Aho oya se wivugisha oya Obama. jewe Obama twicaye ku ntebe imwe baratubwira ngo kimwe guteranya ki wabonye rero none iyo ni yo we wayitaye isahani brasa wowe Urajya ko mfise abagenzi hariya mani. abagenzi bene abagenzi bawe None ko heruka kuva ruguru wazanye iki? ruguru wenda uri kwagwa ibintu bya ruguru numva honyine numva nkumbuye kuduga Usiga none ugumusiga mu nzira kandi twari kumwe. we nawe niwoza none man Abantu ba ruguru niyo mico mufise mwe. isahani hingi wayitaye brasa agatabi kari kanzibye Bro. Vipi man? safi man Murakomeye none? yego Rasta. oya Gute none? na mahoro Wabonye wa mujama wiwanje w'umugenzi nabagira abwiye ruguru. uyu Uhuye ndamuzanye muri garamani. hewe wenda bona kweri banze natse bijya kawinga Uyu ni umwana w'umubosi. Uyu ni umwana w'umubosi. umwana w'umubosi agumazana ibintu byo Se wafise amahera arata. Uyu wa ruguru mureke muke ukicara shabra. yicara ngaho urakutuzanira ibintu bye bitsikira bibani Yakoze yatutuma amahera. Braza fanya yiganye na Obama fanya mbi. Uye braza. yiganye Ila na ningo Obama kama ni tukire kache. Yo egeri yo. ila nani sindahetse Ona. Wewe washia hii tukwe tuna inani hii. dufise umwana w'umukire none narabaregera ibintu ko mbona n'akawida agira agahere je mfise akanyeneraza era uregera ibintu mani wembe se wawe kari umutunzi ukaguma uyayata none nibiki ko tutakubona narabaregera ibintu reka nano we ibintu by'ubupono wewe uburazi ngaha ari mu gisagara urabibona Halo manao. We none ko so ari umubosi afise imibindi y'amafaranga arabizi. We no yazana tukayakoresha ibintu by'imigambi ngana we. Urakuma wicara muri garo tazana amahera. Ibito yaraguhaye byari yavyibi. Ibitoki byose nivyo wanye. Hajya hecu kugacimbira hajya hefu ku ya micungo yarayiguhaye. Maze mumwambia kwa nashtuka turekeye umugoyi n'umupono banduce kwidawa piti Ni cha mumoya, kwidawa yavyanse na natuvemo rero uyu mupono wewe wazanye wewe bamuhaduce no kwidawa uyu je narinze kafise reka rero kumujiba uwo kibona no ugange araza kuzana Madrid. oya bikimo nangu chamona manaje urupono ko ngaha nyene twarwaye ni dawa kwansi nani ehera urabishorisha n'abapolisi cyangwa yazananye n'abapolisi yange tubanze tugusope reka wosa nguri umupolisi na oya kamanza ndagusope je reka kumufata nabi oya usanga ari umupolisi Madrid iri gute none ngaha? twebwe ngaha kweri ngaha uze kimwe gusa kadawa nta bindi Namwe ni musiba ngaha. yo aha niyo gade no bita kugati wumva twebwe ngaha niko gatumba kiwacu kico gisagara kiwacu Madrid. Je maze imisi mani fatirwa ngaha urabona kwirigara sinkikiza cyane. ufise akazi manga tutwiyorobeka ko twe kubatwirirwa ngaha kugatumba kacu ka buhinyuzi Iki bintu birondeko. narindi sawa ko yagusubije muri interna muri cya kigo cya Je interna amashuri ajye narayakubise ndayakwakwanya. Ubu nirirwa muri ville nararosa akazi. Fresh sinkiza ngaha kwirigara gutera. umasigaye atagase none atagatanye nanabona yuko aya marigara yanyu azova mwiye we utuzanira uburofa oya reka wumvise gwagwana gwavuye ruguru rero ayasubu aya marigara mukwiye kuyaheba haguruka ugende amukondera wewe ibikorwa mugakora gaza ntugende uko nawe reka bacigire tucome tunywe gira watse kwanza tugire nawe bazikora ko mari nawe Oya je. usigaye witwaza umupasiteri ngaha Jewe. abanye wa mubono ko yabaye umubono rero ucire ko shamani Madrid. Jena inshenga gusa ndabaramutse kubera murabajama nyene ngo banibandani. yavuye Gusa rero aya marigara si ino meza. yavuye Muze murabe namwe muze mukora ibindi bintu byo bateza imbere. turababwira Pana kuguma mwicaye ngaha. nibi tuko turakora nibi duteza imbere Oya ngamwicaye ngaha. ubwo rero manira busigire nako Oya je umviriza je Madrid. Akarate kiwanje. karaba kweri kameze neza shaho ore kubyo twa musubi imana wewe warabaye umupolisi uzane gato Umviriza je nta bindi bintu tuje tuvugana. oya tuvugane Mero je gituma ndagukurikije shaka umpeyire kuko nanje iyo ndi muri aya marigara sindabinezere yego kweri kandi je numvise ko ino manaje Ibintu bitoyi cyane. Kugufasha wowe nka mutoyi wanje ni ibintu bisanzwe. Ariko rero bisaba umutahe.
kubera je nanje nkumanja ngahanja muri ville nkoresha umutahe ujeka tamutahe fisi umutahe ntugoye none wewe iwanyu ndazi murafise amaye kwanza we na telefone ufise telefone raba ufise telefone iyi telefone igurwa ngaho iyo nyireshi neza irakizibiri n'ibintu hejuru indayizi kwanza na zitatu zirashika uwo niwo mutahe tangurana umutahe mutoya uzotera imbere nandi ugumye wicara ngaha anyuma ya mariga ukure nibi bintu wimweshe nejewe je sina ndabifise rabe aho cubonekana nk'umuntu ataca zimarira mu buzima bw'iwawe rero ikintu gihari tori telefone yiwawe ujane ku isoko uronka amafaranga makeya umaze kuronka ajya amafaranga je ndofuma ndakongerereza yandi mugabo wagize uwo mutima ajya marigara ntuzosubire madrid ujya anya haca zovamwe yavuye mwakoze kwe gusa ibyo bintu uje mu isaro kwimwesha ubunye cyangwa ugende hajya anye kuri ya saro ya Facebook yari ya ruguru kwa Banderasi arakumwa neza Atsanetse. Ita Christomas manga wa haruguru. Nasinzi witande. Nitwa Kaneza Hamana je mbanga. Oh. Ndabona abantu heza. Murakoze. Ama Kaneza. Just gusana ko ndarengana kubu. Nakubonye nakira numva umubiri umerereje. Ya kwera uri mukobwa mwiza ulito sexy kabisa. Umetoka kukupenda na gukunze. Barangera gicukura umukobwa mwiza ukwiye kubana nanje. None ndakubazisha hama wakoze wavuze icuburo ciza kandi nagushimva wavuze kiri ku mutima. None ndakubaza. Urashobora kubona umukobwa ari ubwa mbere umubonye nusi ko ndi umukobwa nusi ko ndi umugore ukacwita uvuga turankona. No Kaneza. No vuga please. Kora burya naje nabikubwiye ko ndagukunda bivuye mu mutwe bivuye no mu mutima. So nagukunze uri umugore yawe uri umukobwa ukunze tu. C'est sentiment de l'amour. Iyo urashobora kubona umuntu ari ubwa mbere ukacwita uvuga ati ngo umukobwa. Ya, n'urukundo si jewe n'urukundo ruri muri jewe. None hama okay nabyumvise bifuza ko urukundo rwacu rugera hehe kuko ari urukundo rw'ubugenzi n'urukundo rwo kuvuga ati mwirikeze ko tuzobana n'urukundo rwo kuvuga ati turabagenzi nyene yanduye hama uhagaze hehe. Kaneza ariko vraiment ugerageje kwindaba jewe ubona jewe vraiment no ndi mu rukundo rwo mu kirori cyane ugutakariza umwanya. Kaneza ndifuze ko umbero mufashe please ndabigusabye kurawe gerageje gukura abavurema simushobora kugutakaza ngo ndiko nakoresha ikirori ahubwo nzokikoresha kirori tugeze tumaze gushika mu rugo. Abo okay hama no problem urumva mama amajina bwe kundinga musuje n'umugizi. Wow ando ubuzima bwaje kunyande ko bana haje nyine gusobaje kana kibisema kibireka cyakazana muira Christomas igena jana kindage Kwanza gatoya ubu ukora akazi nyabaki jendi mudaza kwidambika abakobwa bakaberwa n'abahungu ndafise n'undi umujira w'umuhungu yandika bakaberwa. Wow nawe nuwashaka wow ni vyiza hama papa na mama baba bakora iki
mama wanje n'umwigisha wanje n'umuganga n'umudokita ya ni byiza cyane rwose Kaneza. Ndabona uragiye ku kazi. Usugiye wacerewe izisaha. Ugiye wacerewe cyane. Mbega ujya mu hungu bijya mweko muraganira ni. Ariko uri umukobwa nk'uko uyubashe. Ushaka kuganira n'umuhungu nk'ujyanye mukaganira amajambo nk'ayo. mbega romanda kubaza wowe ushaka kwinjira mu buzima bwanjye bwa misi yose cy'ubuzima bwawe ntabwo no kwinjiramo kino bwinjiramo gute ahubwo wewe nayiko ndakumvira impuhwe jewe unyumvira impuhwe jewe none nk'umuhungu ashobora kugusaba urukundo akakubaza akazi ukora akakubaza akazi so wakora numva ko ashaka kukononera ubuzima yabuze icyo akora ashaka kukujya amahera yawe ubwo numva ko ufite urusaku we kwera aho rero wowe kurumbuza ibyo tuko turavuga jewe mfise urusaku reka Kaneza kuzura uvuga ibintu nk'ivyo umviza kwanza ndakubarira abahungu bubu nta rukundo bagifise azogutera indaca kurungika muri Saudiya arashobora kuguhagarika ijyambere mubonanya akagusaba urukundo wewe umukobwa nk'uwe ugahagarara ngaho onye n'ibisusu ahubwo nivyo azokujya akumare utikebutse ujya muhungu bajya babandi babuze ibintu bakora birirwa bicaye ku marigara mugabonye umukobwa nkawe umengo wifashe neza araza akakurondera kutu wewe nusubira kuvuga ijambo nusubira sinogutinya ngo umuhungu jewe umwana w'umukire navutse iwacu byuzuye hari ibiduga papa ari umuganga naje mfise akazi nkora nje mu mubara buje kugirane hajya Kaneza uri nka mushiki wanje kandi intarabona yerekwa no kuramba kandi ntabwirwa ibwirwa nuko amaso atukura uratsinda ndakubwiye nakubesha nuzosubira nundi umunsi kuzuporoma ku jambo bwose ubonye ngo intarabona ngo inabwirwa uko cira imigani jewe kandi ucira biwanyu hariya You are so beautiful. baby Yes. igihe nari Dubai nari kumva ijwi ryawe kakaririmbo kangu wahora undirimbo Wow. Urazi impamvu bebe ega iyo umuntu ari kure utegereza kumuba hafi ukamwereka urukundo kandi urazi ko uba ndi mu gusora indirimbo nshasha ndabizi ufise ijwi ryiza ego ndirimbirana narizi ko urindira zo kuririmba oya harashaka ubunyene none urimo ko ufise anniversaire yawe none anniversaire nashaka nje kuvuga anniversaire oya kwanza manzi ndirimbe okay ndanezerewe cyane ko washoboye kuza ukerekana ko wewe gusa ntacyo nokora kwivuga cyose sheri ndaguteze amani wow wewe jewe mfise mu mutima ni wewe nkunda ata wundi nifuza nakubonye we nkubona nk'umufasha uranenze nawe uzigera kumwanya niwe nkwe jewe nkunda Babe. sheri Wow.
Shiri merci nari ndabigumbije Amina. cyane cyane. Niyo mpamvu mbona ndakwifuza, mbona ndakwiyumvira, kandi ndakubona byose kuri jewe nukuri. Sinumvira ubitutsi. Wow! Naje nshaka kuvuga. Ari indirimbo imwe King James yaririmbye ngo urabona je ndigikara ngo kabizo. Ngone twahaza kuca tuvyara umetisi. Yego. Ariko be kuva aho uvira ino by'i Dubai ucyusa n'abanyaburayi urengura umwarabu wallahi urazi nzo kukwakira kuri airport nari nakobewe nukuri utari kumamagara je nari nihagariye gusa ndibigire nabeho bari uri kumbesha mvugisha aje simbesha nanje naenda kukumbeshe cyane. I've never seen a beautiful like you before. Wow. Babe, Yeah. I'm gonna be shy for sure. Wow. I love you so much. Mandefu cheo mumita mandefu ama ivyanga ya desa mwa ndinda bayitumbura imbombo na aziko imbombo zagwaza chora we kandi urindiringa yanyu mwe wapetwa tamini we waseka ndi libaiba mimi sasa ndo musuma peti we vini tafuta hela kwani Mandefu bwana wewe sawa fresh kabisa. Ndabona ibintu bimeze neza. Tujya tumusiga tuzana nawe. Utwaye bana tuva muri nuzenya hariya muri akwapi kabisa ugomba tuzana kabisa. Tora tubangamira. Ari saka sasa. Nagire naturanguye. Wewe ni sawa wagize imana kweli. Nje ndiko ndayenga. Ndiko ngorera hariya mu gisagara. Nanje ndiko ndayenga kabisa. Ndizira yuko buza guhera kweli. Ndizira ko buza guhera. Ndia ndangura ibindi. Yego. Ukirangura hajya kwa siyo. Oyara chingije. Unabasandi hanu nonda kujara kure kandi nganyine hafi anyine mu bunyuzara kereke para abantu turanguriye ahubwo nzo kubwira bana kandi dandaza ku giciro ciza. Oya je no sinoza kurangurirayo kubera ngorera hariya ni kure. Ahubwo mbwira kwanza uracari nga mu karere mbwira babati pera kuri rigaragutse. Ijya rigarajyabo. Nama ndabahanura imisi yose nciye hajya Madrid ndamubwira nakakandi gahungu gafise ubushatsi bwera menga kama kigira nka Diamond hariya muri Tanzania kaje ndakabona kariyo kana zimvika kiriganje yataye rero hari ibintu biharawe ngaha mu isi gukora cyane yiwanje wewe nawe wega nukujya kwibotike hadi urakoze gende kuraba wewe uzogaruke nejo urumva rero pitizinga kuri ibigara nukuva cyangwa ngo umuntu nuba cyangwa ngo umuntu bashanga ngo umuntu gusa rero biturangishinga sibiki burya ayibindi bishasha aho yambwira amakuru barabwira abantu bosanga ugaye ndakubaribira nivyaye nakamuna nisanga kandi ari kubone inkoko kazi jakuresha birabaho na nkoko kazi yuri saka kirazira no kuri mu mico y'ikirundi byo birabaho yarabaye Toma asigareshwa n'umugore Toma wa muhungu gase n'utwanga ku gashaka kunyigaragara je kugira ubwanwa
wa mukobwa wanjye wamanuye hari ariko utayirabura kaka neza sigaga koresha niba nakunsemera umuco kirundi navyakabaye siwe gusa nijimbere wa muririmba waundi yikiri musanaga natuna kumusanga nawe nyene ndazwa rudemo rumwe rw'inzobe rumwe runini ko ukunda kujidubai wewe wakunda kujidubai ya nyene Uje none ushaka kumbwira yuko wa muhungu nijimbere rya musani afite ubushobozi bwo nijimbere twahuye yikoreye intebe ndamubaza ati izo ntebe zijanye madame niwe yazinguri none wewe madame wawe agura intebe gute bugatiza wikoreye ntamwe twafise uti rero wa muhungu nijimbere yararongowe canke niwe yarongowe gete sindavyumva neza yararongowe yewe ga akamuna ni ukuri batumara amajambo rana abagabo bacu baranye mwikati banga gukora basohora amaboko cenco kivamwe niyo dakoze ivyo nivyo avamwo unubwo guja avamwo na urashimira cyane nukuri je wagize neza amuye kuri ryarigara wewe nzoba ico ndaguha nukuri nzoba ico ndaguha usange ndagutuse nukuri ngabo zo cha aya nzorinde mu baragushorera cyane angaje ndafite amabara ngai ai ngorongoro nyene reka isorosoro bibiri iba nuko nyene kabisa rero jana nkubitiye nga anya rumuntu nayinge kurabyo akengere ndamurabe ngiri ibyo tutaka kubigana sawa rero kabisa karibu kandi kabisa wewe boro mande muri mtaa bravo ongeza na kini koti muri muzuba wewe yatani abatamani yatani nagatiretse karafuye shirako igitese yo kuri sana guys kuri sana ndawe vyitera yo kumuntu ushasha wewe ntayo oya urabona ko hari imbebo mu gihe cy'imvura ibyo nari twatwara tukira abasore gendeka akajaka dugumba ariko kanyisha rero ko ndi hanze rero tengize imana kwaga ho oya hari ubutumwa nenda ni neza cyane abari kitagenda urakoze cyane uronje muhungu wanje Mariko asanzwe ari umugenzi wawe ndabizi kabisa turabagenzi rero umuhungu wanje Mariko yananiye ati yananiye gute nshuti yawe ujya muhungu n'ubu aracagura umugi aracagura inzoga sha rigarigara birigwamo rigarigara n'ukuri si byiza ndajyaho ryari rinshikanye je nagarukiye habi n'ukuri benshi biri uyu muhungu nyaravuye ngaha niyo yampanuye yanigura kandi kaduka n'ukuri urabako mbayeho neza urabibona na niyo mpamvu rero nagenda kugira sawa ndagenda gusaba ugende mu mpanurire Mariko asiye yifata nk'uko sinokubwira ibyo yikora mumbure no kunyubaha gatoya n'ahandi n'amakofi mba ndayaki kandi ari umwana wawe wibaruse umaze kujya muri ry'amarigara abanywa rumogi kirwa mu rigara n'ukuri ntacyo ubugitinya mu bisanzwe ntacyo ubucera rero muhungu nashaka umumpanurire kabisa ijya Yesu ayivemwo raba we hokiki warahevye urumogi webuyari mu mutwe n'ibindi byose n'inzoga raba imana wagize raba no munsi so kwita amajambere gucyo witwa amajambere niho ngo twita mandemo tuzoba twindura n'inzira twita amajambere kuri ibyo byose ngakuba nashaka umumpanurira none intambwe ko kwanza y'ivyo cyose wowe wumva ashaka iki cyumviro ciwe nyamukumva we ashaka iki ubanje neza cyane icyo ashaka ko jewe mpfa yaba abishoboye no kunyica wenyine akanyicira hanyuma akaza gutora niba oya icyo nacyo yokora rero ndagusabye nshuti y'amahanga ubutumwa naguhaye wa bombe umushike ndazi icyo mubwiye wewe jewe no musije ni mugara ngayi botiki ndaza kumurondera kubana nza ebana kuruhuka ariko ndamuronse kandi ndazi
ndafite icyo nza kumubwira kandi nzofuma mbura icyo nkora kandi amutegeze ngaha aza ariko nka munogozi ndaza amenye kudandaza ngaha azamenya nawe nyine icyo azokora mu buzima uramumenyereza abantu n'ubundi yega leta mfite ibintu dusaba ngo dukore kugira umunwa wose uronke ufungura n'umufuko uronke icyo ugenda cyashimira umuhungu avuye ngaha n'ukuri yaramamye mbona muri gari y'urumogi yumva ebana yankuye hari ntugire ikibazo kabisa ntugire ikibazo ntugire ikibazo murakoze cyane sawa sawa ugire imigisha abakiriya nabo bamwe batanabona ibisi je nashimira uhoraho kabisa mademu salama salama Nikuona na kuhoni murutani Yesu Kristo fise na uzikera kuruta Sheri wanje ndamukunda umwana we ariko mu buzima aha batubonye hanze tumara twabyimbye nibona ibyo dukorewe muri nosi acha nisanime Baby! Baby! Amasaha yo kujya ku kazi yageze. Uraraba ntucegwe ni hatari. Ino minsi ibintu bisigaye bigoye. Wow, my beautiful. Babe, wakaravye none? Hey. Hey. Ndashaheza kubona bya televiziyo ko ndiko ndarangiza nabikora byinshi. Oh, baby. Babe, muti waheze shiri? Ego nakoze. Wow. Wow. Oh, my baby. Bye there. Okay, shiri nuki kibazo pe, ndahanagura. Babe. Oui. Baby. Oui. Ibagi mutaka shiri. Muri no minsi imvura isigaye igwa bashobora kunyagirwa imbere. Ego. Merci chérie. Okay, naje ngoma nitegure mukanya nje ngenda kuri studio. Ndafise akaririmbo ngoma nsohore na Melissa. Chengi mwitize gatoya kidogo hapo churaba usikarane ngaha urabe usatire kidogo n'umbuto kasha ndabona bamaze no kwitegura n'ibirabe sinubona none gajendagiye kidogo ngaho we bari bambwiye agore kanyaruka sa kanaje ni ngaha kabisa ariko nonza kute oya ni mida nziko kumugora barana tuzagusubira we poa chanza zanyaruka nugiye batse baza ku mugoroba bataza kubonana ariko ariko naza kumbesha ariko sorry kwanza sorry gatoya salut Shakare karibu Okay, merci.
Niba utambagije ukuntu Yego nivyo naguma ndakwaza imbe mucaguri. gusa nyine urakunda yumvise kera nkabibona ego kandi ni neza bukaya Nizeye. ego ndakwizeye kuko kamaya Akariko kazi kiwanje no kugira ikibazo. nanjye ndabibona Yego. mbe mwitwa bande Nitwa Toma. mama ndanka abantu bamwe nanze icyo turagiva Kama namwe mwitwa gute? je nitwa Bebeto Wow. Bebeton? Ah, okay. mbe nakubwiye ukunze kumva Nacyo. ndanka umuntu amwe nabitse icyo turagiva Oya nizeye. Ni jewe tongiza ubu bangahe muri aka gace. yesu mbanganye muri aka gace Amajayi. ahepfo gatoya nyene tu ego None kutorunshorera none. amfite umuntu ndashobora kuba nahazi nkagenda kwimwisha ahandi Ariko ndibaze ko guhera uyu munsi tuzozangana ku. ego niyo umwe neza vraiment nzanaza ntakibuze Nizera fanya nizera. Gati iyo ubonye ikintu vraiment ukakigumiza mu n'amakosa. gute Gute? Bebeto. Sinzi uko ushobora kunyemerera nkakubwira ikiri ku mutima. cyane Nagukunze. what Yeah, serious, nagukunze. uvuze gute subiramo sinakumvise neza uvuze gute Ati navuze ko nagukunze. wow wankunze Sana tu. byiza umugabo ndagomba kubaza ikibazo kintu Baza nta kibazo. ndamu umuhungu ambesha ndamu umuhungu amvanga ndamu umuntu amumisha umutima wanje Bebeto, nukwiji nizera sinashobora kukuvanga sinashobora kugutakariza umwanya kubera nabikubwiye bivuye ku mutima ko ndagukunda. nani wamvanga Uzokora icyo ushaka ariko muri jiwe ntibirimo ko nashobora kukuvanga wewe kuri uri mwiza frère. merci nta kibazo None uri tari kumwe umutima wawe. ego ndawuguhaye ngaho bivanye nuko umbwira By'ukuri. Wow. Numva muri je kiri ku mutima kirorotse. Ego. Ko bafise umukobwa nawe mwiza ndagusaba ikintu kimwe. Gasaburaza yuko urashobora kugara amaso. Kaneza. Namwe kujo ushavu. Nabya kaneza ngaho na majambo mashingine nabyumva Tom. Umva ndakubwira Tom ikintu kimwe usanga sivyo jewe narambiwe n'ivyo wawe ushaka kuguma akazi akazi kabona kazo gushika naye what gari wewe Kaneza. we nakubwiye gute mbe wifuza yuko uzokwama maka gasara kumego ige ejo naguye miliyoni 5 sivyo ucumbira yuko ndakwerekana udandaza mu misi ejo nuwambwira yuko wahombye sivyo we nabonye ko mengo ugomba kumwombesha maze kugwa amafaranga menshi sivyo narago ugiye mutena gwa miliyoni 5 hage nashatse kugupima ndabwenge aho buri nasanze ugifise ubwenge bwa umengo bwo mwibarabara sivyo washimye ubuzima bw'iwawe ndakubwira ikintu kimwe ikintu cyari kinzanye ngaha nuzosubire kumurikira nawe tuzohura mwibarabara nuzovuga ati ndi Kaneza kuko nabonye wewe sinzi tuga woshaka kumwambesha jewe wavuze yuko nguma ndakubaza mbe dupange mariage gute kare mwe ko nzo kwisoko manager akunaniye ndaguye ko dupanga ibintu yuko twogenda hanze birakunanira wewe nabonye ko umeye gushaka kumwombesha guma n'ubuzima bwiwa manje guma n'ubuzima bw'iwaje nuzosuya n'undi munsi attention avec moi Kaneza. Kaneza umviriza Kaneza. Bebeto. umva ndakubwire narambiwe numvirije byose uravyumva meje sinumukobwa wo gukinisha uravyumva urashobora ndamukunda urumva we tension na jewe uravyumva Bebeto, please ntushobora kumviriza ibyo umukobwa avuye ngari ariko aravuga. N'umugenzi gusa bisanzwe Bebeto nibigushije umutwe please. Babaje mu mwanya wanje ntaye kukwemera mbe urazi amajambo navuze ukuntu impemuza wondiha umwanya navugiye wondiha Ntushobora kujya Bebeto no umva n'uyundi musi nzongera shenze
My dodo. Oui. Yesu we. Ndabona abasha. Akazi kagutwe nta no kuvuga kandi turi ngaho. Umutwe wacanganikiwe. Ndabibona ahubwo basha. Ahubwo dodo. Aragakurire nabunye tuzoje kurangura. Agakiga basha. Gakurire kandi tuzoza gutuma hajya muri ville nabonye. Gakurera kahega. Ndagakurere. Kashoti sana jone. Narakabonye ko umuntu yakambaje. Shanduwe ko musinagenda kurangura izo bintu. Kane mbe wa mukunzi wawe bimeze gute gutanga n'abakunzi b'imyaka yantari ariho abakunzi dodo baza bagushika kwinwa tuna ngatuko ko tubakuga twiyemera tugenda zantu heza hayo muzo kuturondera ko barakubona ngata kaza higa amahera yawe atana urukundo bagufitiye ko niko bimeze Asha narakuye naramanitse amaboko washaka otimbira ko wanamaze no kumurongo wazi wa muhungu wawe ndishaka yadukunda mubizi yego wazi ko nagerigena turaza miliyoni 5 muri banki twa nahuye ko ngiye gutora miliyoni 5 ko ndamuha kora acu umunsi umwe cyambira ngo yahombye bavuga je narumiwe naciye mbona yuko afise ubwesi reka ndamusanga ajya muri sarakore ndamubaza none wowe ubuzima no gushaka kuzobamo cyasanga nyimba ari kumwe n'agakobwa nyimba sinzi ibyo bari barimo gusariko je ko byari bidaba naciye mvuga ati je bintu by'umuntu ndabihagaritse kugiye mu naramusisaguye ko amahera azikora to miliyoni 5 zijya mu naramuguriye impuzu naramuguriye costume twajya muri shopping muri ville ndamubwira ati ngo rondera impuzu ushaka je nkabona impuzu yambara izo namugura sizo yambara nimba shazi gusha nimba byagenda gute ndamubaza none dupange mariage gute amafaranga nayo wandira bizi simbuza amahera dupange mariage umungu bona narakimwarimo sibyo mambia si gusa yawe yashika ngo ndamuha amafaranga nagitekerezo cyo mariage afite cyo kubana nambwe tubana yavuga ati ngo tubanze turindire nesha ngo rukundo ndiko kujya tubana webyo nivyo uri kurarira ibyo nibita je ndafise ikimahiyo munzu ndamureze ndamwambika byose ni jewe mbe ni wowe kandi ndamukunda cyane ni wowe umusani warambwiye ko aririmba yego nujya nyine basi ndakubwire dodo nimba yarakwemereye from anubya flash kubera umbo yarakwemereye ko je namubwiye tukire mariage byarasi namuha umutena ko nagize n'byumva ko sari kiwaje byase ushakishiriza ahandi he umenye kuko bangurikigiye bagoye ubu barazimbye bameze nka kujya kwinza hawe bazimbye urabagura n'ivyo karoti reka ndakubise mama nigire kwanza ari umuntu agomba kumarira haje ibintu by'ubu tubyihoze dodo ko nawe reka nigire kwanza bari wawe burutwe mufata neza basha mbere ari umuntu yarambye ko aza gutora izinero ku mugoroba izi ndazi n'amafaranga yari yasize gigwa no kuramba yereke kandi kaneza have ndakubwira umeze nka mushiki wanje nabwigwa ibwigwa nuko amaso atukuye kandi ntarabone ibwigwa ajya kaneza uri nka mushiki wanje kandi amaso nyaruka kwa shemarie byose biriho amakanzu ibiseke turakotesha amasahani amasafuriya imvutano impuzu za mariage turakora makeup ibirahuri amakaziya byose turafise intebe byose turafise tutibagiye na twa tuntu two mu mutwe twa mariage na dote byose ewana nta kintu na kimwe kibuze na bya bindi duhora tubona mu Rwanda karibu sawa nyarukasha